Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Eh, ognuna l'è da fa chesta crianza, ognuna ha da tenè chisto pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logolo marmoreo 'e zi Vicenzo. St'anno m'è capitata un'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna e si ce penso che paura, eh, ma poi facette un'anima e coraggio. 'O fatto è questo, statevi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tome tome stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncoppa a tutto, sotto una croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, pe segno solamente na crucella e 'ncoppa 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannela cu pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Eh, questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo sto pensiero s'era già fatto quasi mezzanotte e i' rummanette 'nchiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanze 'e canalotte. Tutto a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensai stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, dormo, o è fantasia? Ata che fantasia, era 'o marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, 'o brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se ritirano a chest'ora. Ma putevano sta 'a me quase nu palmo, quando 'o marchese se fermaje 'e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va assai rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chisto tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che potevo fa, io ero muorto. Si io fosse vivo ve farria contento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio voi, int'a sto momento, me ne trasesse dint' n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme a breve, piglia sta violenza, 'a verità Marchè mi so' scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pazienza mi scordo che so' muorto e so' ammazzato. Ma chi te crede d'essere, nu Dio? Ca dinto 'o vuò capì che siamo uguali, muorto si tu e muorto so' pure io, ognuno comme è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu qua Natale, Pasca e Epifania, t' 'o vuò mettere 'ncapa dint' 'a cervella che stai malato ancora 'e fantasia, 'a morte 'o sai che è? È una livella, nu re, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno sto canciello ha fatto 'o punto che ha perso tutta 'a vita e pure 'o nome. Tu nun t'hai fatto ancora chisto conto. Perciò, stamme a sentì, nun forestivo, suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno solo 'e vive, nuje simme serie, appartenimmo 'a morte. Porca miseria!